Welcome back. At age 86, Ezra Levy seems unlikely to be playing romantic lead roles, but this is a script he's been working on for more than half a century, and he's determined to find his true love. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ezra. Happy birthday. Ezra took me along to his birthday party, where he asked some other relatives where Daisy was. Maybe his family know where is she, but they don't want to say, you know. You know where she is? Maybe, but it's a secret. Who is she? Since his family won't tell him, Ezra goes to a man who might be able to help, Mordechai Ben Parat. He was a leading underground agent in Iraq who organized the migration of Jews to Israel in the 1950s. He knows the community like no one else. Yeah. Oh, it's not easy. Shalom. מדבר מרדכי בן פורת. מה שלומכם? אני רציתי לשאול על מישהי שהגיעה ארצה, שמה דייזי. זה הבת דודה של יעקב? איפה היא עכשיו? כן. היי ג'בוטינסקי. כן. היי הרצל. יעקב הרמין, תורמן הרצל. I agreed to take Ezra to this women's hairdresser's. I had no inkling of what might happen next. Shalom. Ani vatsu shol al zot. Ani roseler ot taim hi bahayim. Zoti Daisy? Ke. Yeah. Why? Why? זה תמונה לפני 55 שנה. מה אתה אומר? כן, אדונתי. אמא שלך, איפה היא? מה יפה? לבין, קוראים לי. בשם עזרא לוי, מאיראק. אז בואי עכשיו, למה מצלמים פה, והוא חושב שזאת את. הוא הביא תמונה או שלך או של דזי אחרת. יאללה, בואי. כן, זאתי, יכול להיות שזאתי. כמה זמן אתה מחפש אותה? מבואי לישראל. לא, מבואך לישראל אתה מחפש את דזי? כן. לפני שאתה לארץ. לפני שנה הוא פה. ורק עכשיו היא גילית שהיא פה? העיניים. אתה רואה הגדולות? והזה זה של דזי. כן, אם אתה עזור העיניים שלך. בטח היית מואב בדזי. כן. אה? היית רואה בדזי? לא, היא כבת שלי. היא הייתה חולה. אני עזרתי אותה למרפאה וכל דבר. עשיתי לה. ואחר כך היא באה לישראל. האנשים הם המכירים אותה. כולם מתים. הנה, היא מגיעה. בטח זה לא היא. זאתי או לא היא? אמרה, זה לא היא. לא, זה לא היא. אמרתי, זה לא דזי, זה בן אמא של אייזק. אולי זאת דזי, האיש שעושה חפלות. גם לא היא. ואני אני עיראקי. אני עיראקי. אני היי... אני משאיפה מן, יעני, היא בטייארה, יוצאים את טייארה לישראל, ואותי לטייארה. לישראל, ג'ו, מן עג'רו. תגיד לי. היית מאוהב בדזי הזאת?
אמרתי אלה, אם היא בחיים לראות אותה. ואם היא מתה לקרות לה השכבה, ואני אלך למקומי לנוח. انا اشكركم وانا اشكركم وعفو تسمحوا لي على بمخمد انت اقول اشبت هيا تشب تشب تسفر لنا عود انا هون من جيت لي As Ezra told tales about Iraq, I noticed a tall man lurking in the doorway, taking great interest in the photograph. والله ديزي مغاد الروبيه صدق كانت حلا وسويت ندوح ببغداد اشتوش الروبن اشتوش الروبن كان يو لا نخون اي مغادي سيدي مغاد عربني هنا باقي لكم روبن لا مغاد اشو جريان مغاد عربني سانا أنا 52 سنة ما جيت لإسرائيل على مودة ليش لك متخرج؟ كان ده نخون قال إذا قد تحكي وياها قال لها عزت إيزي ما نسمع أقل لك الماني لقيتونه العزت Five minutes later, we arrived at Reuven and Daisy's bakery. ما شلونك؟ يا بريت يا بريت، إيه بريوت؟ ما؟ كيو يا نوع أبي أسخط كيو يا نوع أبي. جيبوا ماء. أنت ترقيش لا تمغل. أنت مغل. أنت ما عينتيني بالشرفية؟ لا لو عينك أنت ولو حد يا عينك ما ما أنا ليش ما تعرفين أنا ما صغيرت هذاك الأفندي. هذاك الأفندي يا قبل. ما تعرفني ما أنا صرت حلوة. وليش أنت ما كنت حلوة؟ ما شلون خاص شلونك هسه تزوجت؟ أولادك وين؟ الله يخليهم طول غادك. ميتي. وي بغداد؟ 15 سنة. ما تبوك انت تزوجت هنيك براحت مكتوب لك اللوك صعب ها لكن انت من اول ما بتشتهي ديزي خدك منه لا تاخذك كواش لما صرت انا هي لك منه يو ايش في لا انت فراير اشلون فوتها لايم نيديك ها ما كان قاعد يتزوج اشلون مدخول بس فوتو يتسال هوي انا عايا هيا بس فوتو بس هو رצה كل كح ليروت اوتا هو لو يدوبر البيبي عاني ديزي ديزي هذه قال له عزت وسلق عزت يا ما شفت اسمي يا مين قال لك جيت لي بودو بودو وين وين يا عيال دفيرت مع قال بشبيله انا رأيتي كولي بخايم لا يأمنوا شتات أبو لهم هذا لك الأمر كله أنا هون وأدوى عليك قلبك ما حس بينا وقلب زين شغلة ويا أولادي جوا كلة المافيا بيدي وأنا الوقت وذولي أولادي يشتغلون I could not help but notice how different Ezra was to Reuven and Daisy. They were now Israelis. He still an Iraqi through and through. Are you celebrating? God, today I'm enjoying very much, and thank you, and very much thank you. Because the time is very, very good for me. This is the Arak Carmel. Yalla. Why are you so happy, Ezra? Because today I saw Daisy. I said to her, are you loving me? Why not? Hello, Ezra. So? But Ezra's happiness didn't last long. Daisy and her family didn't want him in their lives. But I still see him. I've been on a remarkable journey with Ezra Levy.
For me, it's been an inspirational friendship. Here's a man who's shown that you can be fiercely proud of your culture, yet carry no prejudice. And in this part of the world, that's rare indeed. The remarkable story of a lifetime search to find true love. That's it for now, but see you next time on Witness.